ubah suara jadi apa aja. Dontol masuk, tombol nyala, suara dia jadi kukuruyuk. Tung-tung pencet lagi, jadi motor rusak. Tiba-tiba muncul suara bayi, ibu kos, sampai mantan, mesin goyang. Suara makin ngaco, layar nyala, belum subscribe sama dengan suara ngaco. Tung-tung buru-buru klik subscribe, suara dontol balik. Tapi mesin nyaut lagi, belum aktifin lonceng. Suaranya balik jadi mantan nangis nyanyi dangdut. Like kalau suara lu juga pernah absurd.